Horas ma di tasaduna manami nanami no pasangariami pajuk pamahita busi amang inang di channel YouTube Aik si Tiu Tiu hima nama bahas taringo ni tulang kalang ka adat dohot akka ragam hatau pasa si dohono di ulaun adat nama ragam horas ma di tasaduna dia muna manginang saunari pajuk pamahita muse ima talajuto ma ima sian lanjutan ni namar tonggo raja dot akka raja ni donga sahuta talajuto maimana muse tu ulaun ujuk ima na pangulion anak manang na pamulio buru. Ia di pangulion anak manang na pamulio buru tentu secara tahap demi tahap berjalan do acarai do dengan sahat tu na dimulai ma pakkatayon di sarana bolulung nunga sipul sudina ima namar sipanganon namanupahi dohot akka na membagi perjabaran tentu dimulai ma pakkatayo. Jadi saya rodo atong parburu do parjolo lahu manukun paranak himan nagabe songon bolahan amak buha amang buru didok roha alamar dala do partikian didok roha ta mulai ma pakkatayot ta na parhata ni parburu ma tentu saya alusan di parhata ni paranak do horas jalagabe ma tutura janami nauli ma jalan denggan alai adorang so tamulai do be raja nami dia kapak katayon kamu majolo partikia tu hami asam marsi pasangapa majolo hami di son akan namar donga tu boru bere ibe bere nang do akka raja di donga sahuta tarlumubi do tong tu horong ni hula hula do akka tudang sai ido do honon ni parhata ni paranak laho mangido partikian ima tu parhata ni paburu horas jalagabe ma amang buru nauli mai jalana dengan ulok kamu nama inna parhata ni parburu ma tu paranak tentu parhata ni paranak pe tentu pasangapon nado akka nang akka raja di donga tubuna sedohonon nado dihita namar donga tu ala neng mulata nama pakkatayon ba parjolo ma johita marsi pasangapat akka namar donga tubu didok na tua tua tinali inna huli kulik tarida do huli huli molo hahana atong nama kasuhuton angiduli do nagabe si panabuli saunari isi mahita nagabe raja pangalusi di suku-suku ni hula hulata noton upasatai ma tuwa muna anggiduli nami dukon ni horas jalagabe ni anggiduli upasatai tuwa muna muse hahaduli nami horas jalagabe ni hahaduli tentu nak tu donga sahuta pe tongdo mangido partikia kalaki asa sisa hudulan na sida lahu mangadopi ima di suku-suku ni akka hula-hula duksipul songoni dipasangak mamuse ima horong ni hula-hula do akka tulang dia muna hula-hula nami do akka tulang nami raja nami raja bulon di jolo hamuna si edu di pudi hamuna si mau di tonga-tonga hamuna gabe si panik puli yang berani hami raja nami laho maka memulai pakkatayun nami di sordo raja ni hula-hula nami nanggo sojolo diturui hamuna hami raja nami jalan mulutung adong raja nami non dina orang lubi akka pakai teun nami parjolo hami marsoba tu hamuna raja nami 10 jari-jari pa 10 sada si manjujung asat nanget mahami tiruhi hamuna raja nami asat akas sudah tong didok na dua-dua ada ludui na baduda duri pamiari akka hula-hula na basa do hamuna hula-hula nami naringgas manutur-nuturi jalan na mga jara-jari jadi gua raja nami nunga bedengga parudul muna jalan ngabui mulan nami raja nami ninna mapani ba horas jalagabi na parhata ni para anak ma ala nunga be dengan parudul ni budak-budak saha ma tu pakkatayon ni parburu jadi ima tutu jihamuna hamang buru nami sonari pe hami pe tong ma marsi pasangapan akka namar donga tu hatana pe tong ma songon sinakiningan na hinatahon ni paranak dimulai ma pakkatayon didokom ma di pakkatayon jadi amang buruh didok na tua-tua ala nang mulat tanama pakkatayon artinya mulan ni hari sipa sada bulan di bulan sisi mulan ni hata suk do mulan ni hum ala nang mulat tama makkatai pasatamu maju pinggapan kunan nung dipasaha pinggapan kunan on tentu bereng ma pangisina adong opat bagian laus ido hata honokon ni parhata ni parburu tu parhata ni paranak dimulai ma pakkatayon horas jalagabe ma tutu amang buru sonari pe nunga di son hingga sitio suara hot di udulan
Saya hot matong ka parsaulia panggabia parhoraso di sita 17 tahun tu pahon ni namar tua di bata. Suang songonido amang buru di son buse hubere kami adong pangsina ima na puran siru mata bulung hasoloan ni buru ni raja. Asana purat antong tano-tano rangging masiranggungan tupe badat tapadau-dau batu dita marsirunggungan. Suang songonido buse ison amang buru adong parbue sakti silibur-libur parbue sipir ni tondi. Asa sayang gia matong amang buru sakti madigi sakti madugu paparat tator mariburu urut matakang majuara. Suang songonido buse di son adong tanggo-tanggo na gudang. Songo simbol ni atanggo don tutu amang buru. Yakka hita na marhula-hula marburu si samburuan hita tunulu tuturuan nalahu mangburuan angka tinukparta. Nang songonido buse di son adong ringgit sitio suara na dicetak ni negara ta sibe palas rohani na torok mon suang songoni manang akka mataraja sonari be amang buru buat tami majodo seno tu lebar asator hatok tu mul sada mon diha nami sada mon diang giduli nami anggo sada raon luk na tua-tua diluin na bora-bora las dapo do si bahut mulu adong si palas roha pamasukong may tuhaju masuk may tukatong na bulan masa danai buse tu para anak ima tinggal penukunan jadi ya tahu mau buse tinggal penukunan non lapas hatut tu para anak horas baja lagabi tu amang buru sonari pe bunga be sikop habi tu laho pas haton ima songon akka di katayo tu mula alian dorosu tatulusun di pakatayon tu pas hatai itu mula ima bebe pinggap pangalusi hidup na tua-tua ni bukuni na luhut plus dapat dosi marhalusi karena tak kas dong jalo habis kamu na pinggap pangkunan sonari itu pada tay mengusung kumuna lagi pinggap pangalusi saya ima dohonon di parhatani parburu tu para anak untuk kasapinggan panukunan tu para anak dimulai mengapap kata iyo ini majolo saudi jolo karir ni tu aka ni aka di pamulayon di pakatayon di na undang 7 5 paulun anak paulun oras madi ita sa